All world. Okay, so let's start. Cool. Hi. This is our fourth week update in a few minutes. もっとこれは数日のうちに4週目のアップデートだと思う。I'm Damian. 私はダイダミアン。 And I'm Kyle. そして私はカイルです。Our update, I guess. アップデートかな。One of the main things we worked on this week was the Vol.2 robot. 今週私たちが取り組んだ主な作業の一つはVol.2モリブデンロボットです。Okay. It's essentially a little companion robot that can I'm going to translate that first. それができる小さなコンパニオンロボットです。If you've used Alexa before or the Amazon Echo, it can do something similar to that. アレクサをまたは Amazon Echo を使用したことがある場合は、それと同様のことができます。What we used it for, however, was talking through Node-RED to send text messages to make it speak. ただし、これを使用する目的は、Node-REDを介して会話し、テキスト、メッセージを送信して話させることでした。We also tried to send audio files through it, but directly through Node-RED that did not work. また、それを介してオーディオファイルを直接送信しようとしましたが、機能しませんでした。I was able to get audio files to go through using Insomnia, but I don't know. This makes me think that I am simply using the wrong format. It said format. Very cool. Okay. Good. You got the next one. Go ahead. One of the next things we worked on was the VS133 FP people counter. 私たちが次に取り組んだことの一つは、VS133H から P のピープルカウンターでした。The device uses a thermal camera and requires an Ethernet connection to work. 輸送チーム未確認の接近している危険な装置はサーマルカメラを使用し UM の仕事にいいインターネット接続が必要です。No, domain. Yeah. We ran into a few issues with, mainly with connectivity through Node-RED at first, but we figured out the issue using the HTTP request node and Node-RED. いくつか問題があって、私はそれを修正することができませんでした。H から C、TP リクエスト、ノートを使用して読み取りなし。That was close enough. Is it still the
Yeah, it self-displays on virtual canvas. We designated it in Play Canvas to display a number for how many people were in the room, given its reading ability. これを PLAY CANVAS に指定して部屋に何人いたかの数字を表示しました。読む能力を考えれば This people counter works similarly, but is a lot more advanced. この人々のカウンターは同様に機能しますが、はるかに高度です。 Like the previous one, it also needs an Ethernet connection, but it has a full camera instead of just a thermal camera. 前のものと同様に、イーサネット接続も必要ですが、サーマルカメラだけではなくフルカメラが搭載されています。 It can track people in specific zones that you set rather than just lines that you set. あなたが言ったセリフだけではなく、あなたが言った特定のゾーンにいる人々を追跡できます。 And instead of just guessing based on thermal signatures passing through lines, it actually uses calculations to make squares around people's heads. また、線を通過する別の痕跡に基づいて推測するのではなく、実際に計算を使用して人の頭の周りに四角形を作成します。 In Play Canvas, we set this camera up to place models of people based on where people are sitting around this table here. プレイカンパスでは、人々がこのテーブルの周りに座っている場所に基づいて人々のモデルを配置するようにこのカメラを設定します。 Now for the monstrosity. I will talk about this one. I probably have more to say about it than you, but you can start if you want. The next device that we've been working on is the Compact Controller 100 from Go. 食べてありますか？私たちが取り組んでいる次のデバイスはコンパクトコントローラです。ワゴル出身。 I don't understand, but I understand it's Wago, but not what I said at the beginning. So that's okay. Domain. The device is used for machinery automation within industrial complexes and other minor tasks similar to the automation. この装置は工業団地内の機械の自動化に使われている自動化に似たマイナーなテストだ。 The device has two separate Ethernet ports to allow two different connections. It is powered by 24 volts and 1 amp. Can use a USB-C port for configuration. デバイスには2つの独立したインターネットポートがあり、2つの異なる接続を許可します。 24人の投票者と1人の AM で動いています。設定には USB ポートを使用できます。 No, but that's close. Yeah, that's close. That's close. It also has the ability to use a micro SD, but we've run into issues with that, I believe. It was また、マイ not クロ really. SD The を使 actual 用する storage ことも worked, で it き just ます。 wasn't しか doing し、 what I was それ trying に to は do 問 before. 題があると思います。 The actual, the component, what it was meant for worked. It was just that I couldn't use it what I was trying to use it for. We've run into a lot of issues with the device, mainly concerning its internal connection and ability to use Docker. Docker is a communication software that we were trying to use
for Node-RED. このデバイスには主に内部接続に関する多くの問題が発生しています。闇を操る能力 DARKER は我々が使用しようとしている通信ソフトウェアです。 Or 大 no 体 run. Or no run. That's what it says. I guess you can keep going with it. Yeah, that's why because I'm like, I want to actually explain the hellscape that this guy is. Okay, so the main issues we ran into are the fact that we need to get Node-RED on the controller, but it will not connect to the internet at all. 私たちが遭遇した主な問題は、コントローラーを恐れる必要はないが、インターネットに全く接続できないという事実です。My current belief is that there's a Wi-Fi chip built into this, but that it's broken. 私の現在の考えでは、これには Wi-Fi チップが組み込まれているが、壊れているのではないかと考えられています。Other than that, I want to correct you in that Docker simply is a file grabber, as far as I'm aware. それ以外では、私の知る限り、Dockerは単にファイルグラバーであるという点を訂正したいと思います。The only reason we had to install Docker was to get Node-RED because it more smoothly would get it would more smoothly run the commands to get Node-RED from GitHub and from the API, which neither work. Docker をインストールしなければならなかった唯一の理由は、よりスムーズにコードを取得し、GitHub と API からゲットのドレッドのコマンドを実行するためでしたが、どちらも機能しませんでした。We're going to talk about the alternative. Sure, go ahead. The alternative for communicating with it is through a program that Wago doesn't necessarily own, but it has a large library within. This is a pain, and we were trying to avoid this at all costs. それと通信するための代替案は、プログラム PHAD を介してです。私たちは必ずしも所有していませんが、それは中に大きな図書館があります。これは苦痛であり、私たちはこれをあらゆる犠牲を払って避けようとしていました。The program that we're most likely going to be forced to use is Codesys, which so far has been roadblock after roadblock trying to get it to work and connect to the controller. 私たちが使用を強制される可能性が最も高かったプログラムは COESYSD です。これまでのところ、ロードブロックの後にロードブロックが続き、動作させて THECONTROLLER に接続しようとしています。Domain. Just keep going. That is pretty much it from these last few weeks, other than making some documents and a presentation of the next interns. ここ数週間の話はこれで終わりだ。次の入学式の資料とプレゼンは別だ。Next entrance. Okay. That's close. Okay. Hi. Finish? Yep. Finish. Thank you. はい。じゃあ、Okay. Thank you so much. はい。じゃあ、Finish streaming ね。